kallis publikum! Mul on hea meel teile teatada, et täna... Ära tõriste, palun! Palun! Et täna esineb teile esimest korda avalikult Lasnamäe... Ma palun! Poisid on kärsitud. Lasnamäe ekspluatatsiooni valitsuse rahvamuusika vokaal, instrumentaal, ansambel Vihista sussi hõbedest sinist, palun. Ja nüüd meie pillidel on inimesed. Pingi pilli Jevgeni Matvienko. Teine Toor Kannel Aigars Zirbergs. Ja kõristiil on meil Paavo Pesusieni. Ja jauramiil jauramiil olen mina Jaak. Ja meie esimene lugu on soovi lugu. Et palun publikust mingit laulu öelda, et me mängis selle. Tänan, ma sain te soovi teada. Esimene laul on Miiniseelik. Ma käisin titi tema juures papara. Ei saanud ikka tihtada temale papara. Kui loomikul mul vaadid silmad suures papara, siis vaatasin ja poolin temale. Oh, miiniseelik, miiniseelik. On üle peeni tänapäeva noor. Ta morutik on jõud või koolielik. Selle pärast südamest mul tõmaline noor. Ja taasid talle külla võinud näha papara. Kui kortel oli kiinni ja nüüd kondudis pandudis. Ei jäänud millal tagasi ta tule papara. Mul vaatas maha vasti tulidis. On miiniseelik, miiniseelik. On üle meeli tänapäeva noor. Ta korustik on just kui koolielik. Selle pärast südamest mul kümmalise soor. Ja nüüd pingi soolo, pingi pilli soolo. Everybody! Klapp ja rõõks everybody! Tule, papara, ei viimale, on kohtama, ei ole, papara. Siiski oli jõle, teksil olla, papara. Kui jõle, ole, teile, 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 teile